Bir gün Elif adında bir kız ormanda keşfe çıkmış. Yolda konuşan bir ağaçla karşılaşmış. Ağaç, doğadaki bitkilerin gizemlerini anlatmaya başlamış. Mesela, adaçayının enerji verici ve lavantanın rahatlatıcı etkileri olduğunu söylemiş. Elif, ağacın rehberliğiyle bitkilerin insanlara nasıl fayda sağladığını öğrenmiş. Birlikte doğadan topladıkları bitkilerle kendi doğal kozmetik ürünlerini yapmışlar. Elif, bu macerada bitkilerin sadece güzel değil, aynı zamanda insanlar için ne kadar faydalı olduğunu keşfetmiş.